Moin tohoop, dor sünd ji jo woller. Segg mal, is bi jo ok al disse Challenge ankamen, dor wo man wat drinken schall, sik also desinfizieren, eerst wat Hartet un denn Spudder Beer un denn noch wat to'n Slickern achteran? Ik bün jetzt nomineert worrn. Claudia hett mi nomineert. Claudia Kreuz, hier ut Jaderberg. Ja, ik weet ok nich, wie de dorop kummt, dat ik wat drinken mag, aver na ja, ik will man nich so ween un deswegen maak ik dor natürlich mit. Also, toeerst gifft dat bi mi wat Hartet, aver dat is wat för't Hart, kann ik jo seggen. Hier, Prinz. De ole Marille von Prinz. Also, dat is heel wat Leckeres. Dor kann ik mi woll een von genehmigen hier. Proost. Op jo. Ja, un wie sik dat gehören deit in use Region hier: Fein Jever achteran. Opmaakt mit en fein Füertüüg. Proost. Ja, un achteran gifft dat noch wat to slickern hier. Von mien Fro maakt. Fein wat Fruchtiget mit en beten Umdreihung, ne? Hier. Proost. Woller mal op jo, ne? Ja, aver ik bün jo nich blots eenmal nomineert worrn, ne? Ja, dat mutt jetzt foorts wietergahn. Also blievt man noch en beten dran, dat löppt jetzt en beten gauer dör, ne? Bit glieks mal. Proost! Junge, di. Langsam fangt dat an to smecken. Cheerio, Miss Sophie. Schalalala. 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 Junge, di, ik weet jetzt överhaupt nich mehr, wat mit mi denn överhaupt noch los is. Junge, di, dat hett mi jetzt aver glatt en beten ut de Socken haut, aver na ja, ik weet jetzt överhaupt nich mehr, wen ik noch nomineren will, aver ik freu mi över jeden, de sik anspraken föhlt. Schickt mi eenfach joe Videos. Genoog.